Республика пазы Валентин Коновалов культураны тиліт парчатхан улусты ӱлӱкӱннең правительство туразында алғыстаан. Тоғыстағы чидіглері ӱчӱн иң артыхтарына 32 кізее аймах сыйыхтар читірген. Ӱс кізі Хакасияның істеніс сабланызы медальға турысты. Ікі кізее Хакасияның саблығ культура тоғынҷызы ат пирілді. Аны алғаннарның пірсі Асхыстағы ӧӧн библиотеканың устағҷызы Зинаида Чеченина. Ол книгалар чыындызын хайраллап тилідер киректі тӱзімніг апарча, тоғысха тӱге дее пирінче. Аны хада апарчатхан арғыстарына паза хығырығҷыларға пӧзік сыйых ӱчӱн улуғ алғызын читірген. Пістің районда 33 библиотека. Ікі библиотека пістің городской считает, оларның постарының юрлицо. Анаң пасхазы библиотекалар прай пістің областьта. Пір чылда пістің 152-53 муң кізі килчелер библиотеказар. Читательлер где-то 45 муң же полча. Мероприятиелер, но тігі чылдаң санаанда, пу чыл пістің 8500 же где-то ирт парған мероприятиелер. Правительствоның аарластығ пічиине Асхыстағы олғаннарның искусство школазының ӱгретчізі Юлия Ташкенова паза орыс драма театрының водителі Леонид Сельгеев турыстылар. Ідӧк кибірлік марығ салтарынаң аалдағы иң артых культура тоғынҷыларына 50-ер муңа паза иң артых муниципальный учреждениелерге чӱзер муңа ахчалығ сертификаттар читірілген. Андағ сыйыхты пастағызын утып алды соос пилтіріндегі музей. Ол 2010 чылда тоғынып пастаан. Анаң пеер ачых тигір алтындағы чапсых орынға хайығ ӧслеҷе, аалҷылар саны хозылаҷа. Мындағ награда пастағызын вот алғабыс. И пу ахча тың ӧрінчебіс, ол піске кирек. Ноутбук алып алыбыс, музыкальный центр паза цветной принтер, ол пістің андағ ниме чох полған вообще, я, ам полар. Туристтер 9000 азыра туристтер, я, Россияның, пір англичанин полған, аннаңар, ну, Хакасияның кӧп туристтер, аннаңар кізілер кӧместең полтырчалар, я, пістің ары. Хакасияда культураны пос саринаң тиліт парчатхан улус асхынах нимес.